Аԥсуаа рмилаҭтә традициа иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп аҩыҟаҵара. Ҷыдала ажьи, аӡахәеи, аҩи ган рацәала иаазырԥшуа аусумҭақәеи амаҭәарқәеи еидкылоуп ари ацәыргақәҵаҟны. Араҟа иҟоуп амузеитә експонатқәа, 20-тәи агравиурақәа, хаҭалатәи аколлекциақәа рҟынтәи асахьақәа, ашәҟәқәа уҳәа. Хымԥада, ари ацәыргақәҵа иаҳнарбоит аԥсуаа рҿы аҩыжәра ус баша днадҳалан ишимыжәуаз. Ишырҳәо еиԥш, дзаалаӡомызт аҩы. Ари иаҳнарбоит аԥсуаа жәытәнатә аахыс аӡахәааӡара шырдыруаз, аҩыҟаҵара шырдыруаз, насгьы убри ишазнеиуаз даараӡа хықәкыла, даараӡа ибзиаӡаны, даараӡа пату ақәҵаны. Ацәыргақәҵа еиҿызкааз, абри ахьыҟарҵаз, абри Аҟәатәи аҩы ахьҭрыжьуа азауад ахьыҟарҵаз даараӡа ииашоуп ҳәа азысыԥхьаӡоит. Ацәыргақәҵахь иаагоуп еицырдыруа аԥсуа сахьаҭыхҩы Леуарса Быҭәба аҩы азауад азы иаԥиҵаз атриптих. Уи Нарҭаа ирызку аҳәамҭақәа ҳәа хьӡыс иамоуп. Иара убас араҟа ицәыргақәҵоуп асахьаҭыхҩы Витали Қацәба 15 инареиҳаны иусумҭақәа, урҭ аҩыҟаҵара атема рныԥшуеит. Ара икнаҳау, ицәырҳгаз аусумҭақәа еиуеиԥшым аамҭақәа ирыҵаркуеит. Сара лассы-лассы Крым саҭаалоит, уа ҟазарҭатә ҩны сҭагалан, оумашәа иԥшӡароуп, уи уа ажьҭрақәа узреишьӡом, убранӡа ԥсшьахәыла иссируп, уа днамԥхьалар ауӡом. Убри аҟынтәи нас убра иаԥысҵаз аусумҭақәа роуп еиҳарак ара икнаҳауа. Аҩы аҭоурыхи аҩыҟаҵара акультуреи ирызку ацәыргақәҵа хықәкы хадас иамоуп иматериалтәым акультура аиқәырхара. Ацәыргақәҵа иадҳәалоуп иматериалтәым акультура аиқәырхара. Абри иматериалтәым акультура иалоу ахәҭақәа даара ирацәоуп. Аҩыҟаҵара акультура иаҳҳәап, аҿаԥыцтә ҳәамҭақәа, алакәқәа, аҵасқәа, абри зегьы аҵанакуеит. Ҳгәы иаанагеит аҩыҟаҵара акультура иазаҳгарц ацәыргақәҵа. Араҟа ишыжәбо еиԥш, еиларсуп алитература, Фазиль Искандер иажәақәагьы ари аекспозициа иалаҳҵеит. Араҟа иҟоуп аҿыханҵа, Витали Кацба, Леуарса Быҭәба русумҭақәа. Араҟа иҟоуп Европатәи асахьаҭыхцәа ргравиурақәа, 17-20 шықәса, иара убас амузеитә експонатқәа, аҩычара ахархәаратә ҟазара. Ари иаҳнарбоит аҩыҟаҵара акультура, иматериалтәым акультура аперспективақәа даара аԥеиԥш шаҟа ибзиоу. Ари ацәыргақәҵа мышкы иалагӡан ауп ишымҩаԥысуаз. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.